Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, hatani debata tu hita di bagasan tikyon, imana tarsurat di Galatia biddu 5, ayat 10 sia ro di ayat 20 sada. Sawono mahatana laos tapai hutihut mak. Alai tadabdo parulaun ni daging, ima parmainanon, hahudaron, pargadu buson, hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion, bunu-bunu, parmabuhon, haormuson, jala akan asumatusi, naong hupabua na julu tuhamu, songonido nang nuaing, dang teanon niaka na mangulahon si songoni harajaon ni debata. Ido saatna. Oras madihita saluhut na damang doho dainang. Dung borhat apostel Paulus sian Galatia. Dinalaho mangyahi marbaritahon barita nauli tuluat na asing. Gabi rodo muse ganup nasa kapangatusion. Termasuk sian Judaisme, manang paham Judaisme. Nalaho manggaori ganup nasa pangatusion ni ruas nadong di Galatia. Dilehon pangatusion ni Judaisme ima, pangatusion taringot tu haluaon. Ia haluaoni dapat masyan na mangulahon pati ni Jahuba di bata. Jadi alani pati do dapotak kaluaon. Jala ditabay na sida muse namadok ikon namar sunat do asa dapotak kaluaon. Disialani magabi gaor do ganup nasa pangatusion ni ruas nadong di Galatia. Ido ubahen marhite turpukon diulakon apostel Paulus muse pasahaton dinalaho patuguhon pangatusio kaporsiaw tu debata. Songon naung diajar honna. Ya haluaoni dapot doholan ala marhite asiniroha ni Jahuba di bata. Haluaon na siya Jahuba di bata dapot di bagasan ganup nasa asinirohana. Dang alani ganup nasa pabahenan. Di siala ganup nasa kapabahenani. Totu sahali luhut na do marguru tu pabahenan ni jolma. Manang pabahenan ni salak jolma. Hapeg haluaon ni marguru tu pabahenan ni Jahuba di bata di bagasan asinirohana. Di siala dangadong jolma na bui malua sian ganup nasa akadosana. Bolo marguruhot tu diri na sadiri. Manang mangasahu guguna sadiri. Hola Jahuba di batado naso mardosai na talup dinalaho paluaho jolma siad dosa. Sarupa day damang doho dainang. Molo na yung payeso jabu sahalak. Alai dina payeso ni dipake mana sapu na kotor manang sapu narota. Totu sahali na pinayas naipe dang gabi iyas. Songoni mahita dang adong jolma na mardosa bui payeso diri na siya dosa. Dang marhite-hite pabahenan, dang marhite-hite ganup nasa aka na niulana. Manang binahen ni hagugoon. Alay jolma na bui iyas. Holan ala na pinayas ni na somardosai. Ima debata parhuaso na sumurungi. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Di bagasan turpukon, di paingot apostel Paulus muse ruas na di Galatia nakita saluhut na. Nunga tadap saluhut na tutu parulaon ni daging. Ganup nasa na mangihuton hadagingon. Tutu saluhut na akaulaon na marisuang do. Dangadong ulaon ni pardagingon na pataruhok kita manang paborhatok kita tu ganup nasa hasonangan hanguluas ang liling na. Alay saluhut na ganup nasa akaparniulaon ni dagingi. Tu parsato kinad do manang tu hamatean musik. Radik kimangulu hita buido marsonang-sonang mangihuton hagiyok ni daging. Alay dung sahat ro ditikina
dangadong be hanguluan, dangadong be lasni roha saliling-liling. Ido bahid diajar hon Apostel Paulus, asa manotok kita mangulu di bagasan asini roha ni jahuba di bata, na tinogu-nogu ni toddina, imatod di parbadia. Asa mangulu hita di bagasan ganup nasa panugu-nugun, hasit tongan ni jahuba di bata. Ido bahid ditongos tod di purbadia di nalahu manugu-nugu hita. Alanida mang dohot dainang, takas matutu, mangulu di bagasan partodion nian ganup nasana porsea. Alanunga dapotan ganup nasa pasu-pasu nasya jahuba. Marhite-hite na pinasahat na toddina, toddi parbadiai tu ganup nasa hita jolma. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Disialani manotong mahita mangoloy di ganup nasa akka parguruan ni toddi. Manotong mahita dinalaho mangoloy ganup nasa hata ni jahuba di bata. Laos di bagasan ganup nasa asinirohan ni jahuba di batado, talupi tadi nalaho mangulaho patik. Dang nalaho mangulaho patik asa malua, alay naong pinalua ni jahuba di batado hita, asa talupi ta mangulaho patik. Ipe mangasahon di batado hita mangulaho patik, dang mangasahon hadiriota, dang mangasahon haguguota. Tapasahat dirita, tu panugun-ugun ni toddi porbadia. Toddi imana mangajari hita. Dinalaho mangulahon ganup nasa akaulaw ni toddi. Takas masongon udut ni turpukon di pasahat Apostel Paulus do. Songod dia do tutu parbue ni toddi i. Atong damang dohok dainang. Di bagasan toddi ni debata. Marparbue huddo ganup nasa parbue na dinggan jalan amanotong saliling-liling na. Alay mangihuton hagiot ni daging. Parbue na imahamatean rodi saliling-liling na. Tayhutom ma. Ganup nasa panugunuguan ni debata marhiti hatana na ditugu-tugu toddi na hita. Asa manotong ganup nasa ngoluta. Dada gabingulu na marisuang, alay gabingulu na marutung. Songon na didok ni Apostel Paulus. Marutung doy mana ditikki mangulu, marutung doy mana ditikki mate. Disiala mangulu dohok mate ibana di bagasan Kristus Yesus. Atong dihitana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapasahat dirita, dinalaho uluhonon ni debata, uluhonon ni toddina. Imana totok kita mangulahon ulahon partodion. Na mamuji pasangapo jahuba di bata. Parsaoran na badia molotung pedi bagasta binahen ni masa ni pandemi COVID-10 siyaon. Songoni diganup na manotok kita dinalaho pahotot dirita tu debata. Di bagasa tangiang, di bagasan parsaoran rap dohot ibana. Marhitehoni lam margogo mapartodiota, talu magandup nasa akahagiot ni pardagingon. Monang mahita nuaing, monang mahita sugot rodi saleleng ni leleng na, dihangoluan na pinatupa ni jahuba di bata. Amen martangya kita. Mauliate madihole jahuba di bata binahen ni pasu-pasu dohota siniroham. Na mangalehok kanguluod di hami Tuhan, dohot ganup nasa akahaluaun nang hanguluan saleleng-leleng na. Asimaroham, manotong matugu-tugu hami marhite-hite toddim to di porbadia. Asa talupa mituhad dinalaho mamake ganup nasa ngulunami. Dada tu ganup nasa ulaun na marisuang, alay tu ulaun na makorhon hanguluan sa leleng-leleng na. Rap dohoto, buhay mahami Tuhan dinalaho patupahon lomo ni roham. Atong alijahuba di batahu pasatami diri nami tuho. Asa manotong ho na manguluhon, ho na manugunugu hami sahat rodi sa leleng-leleng na di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sahat mangulu ng tangyang nami. Amen.